wabarakatuh. Salam budaya Sobat Sobreker. Saya joget ala pedalangan tingket tangki. Oke. Di sini saya akan membuat konten. Konten tersebut menuruti request juga lagi. Kakean request iki. Ah, yang bener, Pak. Nah, ya ora apa-apa, berarti banyak pemerhati yang suka. Terus kontennya ini borongan. Jadi pertanyaan itu via WA. Pak Dandun, saya ingin tanya, ini dari seorang Sainden. Nah, itu Sinden itu menanyakan kepada saya tentang arti wangsalan. Mau tak jawab, kok lu takon kok banget. Jadi saya hitung pertanyaannya, artinya itu ada 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ya, 9 wangsalan. Waduh, aku ngono. Nek kui saya jawab via WA, saya rugi dong. Iya toh? Itu dia yang bikin gua bingung. Iya, mosok tak jawab tok via WA. Tak gawe konten. Begitu. Oke. Kok tulisannya kok ora cetha ya iki ya? Wah, oh, saya lupa. Pakai kacamata hitam arep model. Iki ya sumu. Oke. Judulnya adalah wangsalan. Ini. Judulnya adalah wangsalan. Yang pertama pertanyaannya adalah witing klopo. Witing klopo kalopo kang maksih muda. Selain nulis dhek ya muda tulis nganggo O, jadi mudu. Tak rubah menjadi A, jadi penulisan Jawa. Kemudian salugune ya nulis nganggo sak, lugune nganggo K. Nah, yang benar itu salugune begini menulisannya. Kemudian dia menulis Mong Mardi, ini padahal salah. Mong Mardi pikir Raharjo. Nah, seperti ini. Loh kok ya salahnya di mana ini? Ini bukan mong, tapi ini wong. Kalau mong mardi pikir harjo itu artinya akan menjadi hanya jalan berpikir untuk ke arah situ. Tidak, yang maksudnya wong mardi, wong yang bijaksana berpikir tentang keraharjaan atau tentang raharjo, berpikir ngono. Ngoten niku karepe. Tadi niki sing pas adalah wong. Cara mengartikan wangsalan itu memang ada rumusnya. Rumusnya yang pertama ini, iki pertanyaan. Ini namanya pertanyaan. Nah, begini. Nanti akan dijawab di bawahnya sini. Nah, ini jawaban. Jawaban dari ini. Kemudian kalau Pokang masih muda, ini juga pertanyaan kedua. Pertanyaan kedua, tanya kedua gitu ya. Kedua. Dijawab ini. Nah, ini jawaban kedua. Jawaban kedua. Terus artinya apa no Mas? Sing didadekke iki piye to iki? Ini bagaimana? Enggak jelas. Oke, saya akan membedahnya. Begini, ibaratnya ini sebuah pantun tapi tidak bersajak A, O, tidak harus seperti itu. Dia pantun tapi pantun atas dasar arti. Dia akan ngomong, sebenarnya sing arep diomongke iki sing baris kedua. Intinya itu di baris kedua ini. Inti. Terus yang atas apa? Itu sebagai penghias. Jadi mula disebut wangsalan iki penghiasnya adalah iki. Witing klopo. Jadi wit ditambah ing klopo. Jadi witing klopo itu artinya pohon kelapa. Di dalam bahasa Jawa, nama pohon tersebut adalah
glugu. Nah, begini. Jadi witing klopo ini pertanyaan akan dijawab ini. Glugu entuk ini. Nah, yang saya kotak ini salugune, jawabannya ini. Makanya dia hanya menggunakan kata-kata itu. Salugune. Kemudian kalau pokang masih muda, kelopo sing isih enom. Kelapa yang masih muda itu ada banyak, jadi tidak harus degan. Kelapa muda kan degan, Pak. Tidak harus itu. Di Jawa ada pirang-pirang. Kalau di bahasa Indonesia mungkin hanya degan saja mungkin. Tapi mungkin loh, saya nggak tahu persisnya ya bahasa Indonesia. Nanti silakan buka kamus. Tapi nek Jawa, kalau pokang masih muda, gue orang mung degan. Jawabannya ada di sini. Loh, pikir itu kok jawabannya? Ya, dia dari asal kata kelopo yang masih muda gue jenenge cengkir. Begini. Jadi, sing dikarepke entuk iki nih. Hanya persamaan miripnya di sini. Wong mardi pikir untuk dening cengkir raharjo. Seperti itu. Terus wangsalan ini bagi para sainden ini sangat lazim digunakan sekali. Loh, kok digunakan? Nyindiani apa-apa? Ya, karena ini bersifat netral. Sifat wangsalan ini netral. Gitu. Netral artinya adegan apapun bisa dikasih ini. Jadi tidak harus adegan apa adegan serem, adegan apapun bisa dikasih ini. Artinya dia bersifat netral. Yang bener lu. Oke, itu yang pertama. Terus langsung yang kedua, nggih. Jadi jawabannya di sini kata sandi yang digunakan, yang dimaksud di sini adalah glugu. Kemudian yang di sini kata sandi yang digunakan adalah cengkir. Nah, untuk membuat sebuah jawaban, dia hanya akan bilang salugune wong mardi pikir raharjo. Sak tenane sebetulnya orang yang bijak itu berpikir tentang raharjo itu. Raharjo itu artinya kemakmuran. Jadi orang yang bijak itu sebenarnya berpikirnya hanya tentang kemakmuran saja. Jadi tidak memikirkan hal-hal yang negatif, begitu maksudnya. Terus yang kedua, pertanyaan yang kedua, mungkin ini konten saya, mohon maaf nanti agak lama sedikit ya. Orang biasanya mugur 10 menit tekan 20 menit, ini mungkin iso setengah jaman karena ini songoi daripada tak jadi kayak 41 42, mungkin ini sebagai 41 saja panjang. Atau nanti di siaran tunda atau bagaimana wis begitu ya. Terus yang kedua, tembung basa, koma, kasekten, radian senggono. Kemudian yen ngandika terus yuwa gawe seri ing driya ya. Driya. Begini. Saya tadi sudah bilang baris pertama itu merupakan sebuah pertanyaan, baris kedua adalah jawaban. Baris pertama itu tembung basa kok menjadi jawabannya yen ngandika. Kenapa? Ya, tembung basa itu pangandikan. Ini artinya pangandikan. Kemudian kasekten, radian senggono, aji-ajine. Maksudnya kasekten ini aji-ajine. Radian itu dari kata raden. Kasektene Raden Senggono. Senggono itu nama lain dari Anoman. Dia nama kecilnya adalah Senggono. Nah, kesaktene Raden Senggono atau Anoman itu ketika mendapat itu masih bergelar Raden Senggono. Dia belum membunuh empat raja raseksa, empat raseksa dari Senopati Ngalengka. Nah, ketika dia mateni Dektio Anoman, Dektio Kala dan seterusnya itu menjadi gelarnya tambah. Nanti Arno jeneng Anoman, tapi sebelum itu dia bergelar
Senggono versi Jawa lo ya, versi Jawa lo. Kemudian kasektene Raden Senggono iki jenenge apa? Namanya Aji Mundri atau Maundri. Nah, begini. Kasektene Raden Senggono iki jenenge Aji Mundri atau Maundri. Lah terus jawabannya di mana? Tembung basa iki saka tembung pangandikan, artinya ngendika. Yen ngandika ini tidak sulit. Terus kasekten Raden Senggono yo gawe sering driya. Iki Maundri dapatnya di sini. Driya. Ah, ini Maundri dari kata andrinya ini. Nah, yang diambil driya. Jadi kata yang dimaksud yang dipakai sebagai sandinya adalah Maundri iki mung arep muni driya iki. Jadi jawabannya sing iki adalah Maundri. Terus ini berarti jawabannya adalah pangandikan dan Aji Maundri. Kemudian Aji Maundri ini kan sudah menyebutkan inisial. Inisial ini. Artinya wis nyebut jeneng Raden Senggono ini tidak bersifat netral. Wangsalan ini sifat wangsalane adalah khusus. Loh kok khusus gimana? Iya. Lah ketika sampean kok adegane sampean nyinden seumpama seorang sinden adegane ternyata negara Ngastina. Di situ tidak ada Senggono, kok sampean nganggo tembung basa kasekten wangsalan ini yang dipergunakan itu berarti tidak pas. Karena dia menyebut ini. Lah ketika jejere atau wayang itu adegannya ada Anoman, ada Senggono, pakailah ini. Artinya linier, namanya linier. Linier dengan kondisi situasional adegan, begitu ya. Kemudian iki ranggulane begitu. Ini hanya anu saja, kita sharing, bukan menggurui. Dia punya sifat khusus. Kalau ini sifatnya netral, artinya bebas. Netral atau bebas. Wes, pokoknya aku nerangke campur aduk ya. Wis sak ketemune basaku. Terus kemudian yang nomor ketiga, iki tak kayak ngendi ya? Kene weh. Nah, ini khusus. Artinya hanya khusus adegane Anoman. Nah, begini. Kemudian yang nomor 3, pertanyaannya adalah Pandu Putra. Pandu Putra Sarpolit Gung Mawa Wisa. Gung Mawa Wisa. Nah, jawabannya adalah Ojo. Ojo bukan O ya nulisnya, tapi A. Ojo Darbe. Wasumelang Wasumelanging Driya. Nah, sekarang yang ketiga ini. Pandu Putra Sarpolit Gung Mawa Wisa. Ojo Darbe Wasumelanging Driya. Terus pertanyaan ini, Pandu Putra itu artinya anake Pandu iki sapa? Jawabannya di sini ora ana Puntadewa, ora ana Werkudara. Tidak ada Janaka. Terus ambil janya tidak pas. Kemudian Nakula tidak juga, Sedewa juga tidak. Lah terus siapa? Nama lain dari Prabu Puntadewa itu adalah Ajatasatru utawa Ajatasatru. Nah, ini lama lainnya. Nah, ambilnya ini. Nah, begini. Jadi, ini do golek bingung karena apa Pandu Putra iki mau Janaka arepe Jo. Tidak, bukan ini, tapi Aja ini butuh. Ajatasatru itu nama lain dari anak Prabu Pandu yang pertama. Kemudian Sarpolit Gung Mawa Wisa. Sarpo itu ular, lit itu cilik, gung itu besar, mawa wisa. Lah cilik gede iki to maksudnya. Ini bagiane iki ngene lho. Ngeten lho. Le Mas niku. Sarpolit iki tegese ula cilik,
gung mawa wisa, dhek sing duwe wisa medeni, maksudnya gitu. Wisa bebayani. Nah, siapakah dia? Jawabannya kan gitu toh. Siapakah dia? Siapakah dia? Hehehe, nyanyi sidik-sidik. Nah, terus sarpolit itu artinya ular kecil yang banyak wisa iki welang. Ula welang, nama ular tersebut adalah ula welang. Ini jawabannya dari pertanyaan ketiga ini. Ojo darbe was sumelang entuk dening sumelang iki entuk dening welang ini. Nah, terus kok bisa welang itu banyak bisanya? Kan kobra. Jangan salah ya. Kobra karo welang kuwi bebayani welang. Ah, yang bener, Pak. Coba sekali lagi ulangin. Kobra itu masih di atas 5 menit itu masih sampai. Nek welang kecokot welang ya tamblas tenan 5 menit maksimal. Lah welang karo weling ya dia 11-12. Itu dia yang bikin gua bingung. Jadi welang dan weling sama kobra itu sebenarnya ganas welang weling, hanya dia tidak terlalu banyak. Jadi istilahnya ora begitu populer. Tapi sebenarnya iki bahaya banget ulo iki. Ulo welang iki. Mula dhek gung mawa wisa, dhek wisane iki luweh medeni. Jadi wong biyen iki ora neliti ning nggon laboratorium bae, dia ngerti nek ula welang kuwi luwih nggilani tinimbangane kobra. Utawa nek basa Jawane ula kobra iki ula sendok lah. Ngono kuwi. Dadi ora kok sarpolit kok semendok ora sumobra karena kobra tidak. Tapi welang ini. Jadi 1 2 3 padahal songo iki ora cilaka iki. Ya wis ora apa-apa. Ning terpaksa saya harus menghapus nomor 1. Jadi nanti ndak ra cukup anu nih lek nerangke aja tok satru utawa welang. Nah, ini sifatnya ya. Sifat Pandu Putra sarpolit gung mawa wisa ini paling pas bila mana sampean menggunakan wangsalan ini di adegan Ngamarta. Atau ada para raja Ngamarta atau ada istilahnya anak-anak Pandhawa. Jadi ketika ada adegan yang Pandhawa ini dipakai pas. Ketika dinggo iki padahal nang kono adegane kok Kurawa ya tidak pas gitu loh maksud saya. Itu artinya tidak linear dengan keadaan di dalam konteks adegan itu. Pamane nyindeni wayang. Wayange kuwi adegane adalah Kurawa. Kok nganggo Pandu Putra sarpolit gung mawa wisa. Berarti dia merem nyon sewu cara anu iki ngene ora ngerti adegan kono apa begitu ya. Jadi kayak Pandhawa aku nggunakake sing wangsalan-wangsalan sing linear karo adegan tersebut begitu. Oke. Nah, ini akan saya jeda nanti terus keempat biar ini dihapus sih, biar tidak memakan waktu saya menghapus nggih. Nomor 4. Kita lanjut ya. Nomor 4 Yaksa Dewa terus apa lagi mau? Dewa Dewi Lir Denowo. Kemudian jawabannya adalah Kala Muda. Kemudian Bangkit Ambingkas Durgama. Bangkit Ambingkas Durgama. Nah, begini. Pertanyaan pertama, pernyataan kedua, jawaban pertama, jawaban kedua. Yaksa Dewa. Kok jawabannya kalau muda? Iki apa sing dikarepke Yaksa Dewa itu? Yaksa itu adalah begini. Yaksa itu sama dengan buta. Sama dengan raseksa. Kurang. Raseksa. Begini. Nah, juga sama dengan kala. Kala ini nanti juga ada arti lain. Kala artinya wanci atau waktu. Nah, begini.
Jadi nek kala wingi dia berarti kala yang artinya waktu, ning nek kala muda iki sing dikarepke iki kala yang berarti buta atau raksasa. Nah, terus yaksa dewa kala muda, yaksa buta. Lah buti ten pundi? Ora melu. Garing. Garing. Guyon ngono nesu. Begini, jadi kala muda iki sing dikarepke yaksa dewa ini, nama lain dari yaksa itu adalah kala ini. Yaksa dewa ya kala muda, artinya seorang iki kala sing nang kene walaupun iki alhamdulillahirabbil alamin. Maaf sobat breaker karena hampir terkontaminasi corona tapi terus tak kala muda. Wah, coronanya bablas, nggak jadi kena. Iki maksudnya wanci memang yang ini, tapi dia kata lain dari ini. Tapi di sini dia maksudnya bukan sebagai buta, tapi sebagai wanci. Kalau yang di sini, waktu muda, begitu maksudnya. Waktu muda bangkit ambengkas durgama. Teges iki ketika aku isih enom, bengkasen kowe berjihad, bahasa menterengnya berjihad untuk memberantas angkara murka. Nah terus Dewa Dewi Lirdenawa, Dewa Dewi Lirdenawa itu siapa? Dia golongan para dewa tapi Dewi Lirdenawa, seorang dewi. Lir itu seperti menyerupai Denawa, Denawa buta. Itu siapa? Betari Durga namanya. Batari Durga. Itu jawabannya, makanya neng kene yaksa dewa iki kala muda bangkit ambengkas durgama Dewa Dewi Lirdenawa. Iki jawabannya ini. Ini kemudian yang ini jawabannya ini. Jawaban pertama, jawaban kedua. Gitu ya Mbak Sainden yang bertanya kepada saya, tapi tidak saya sebut inisialnya. Nanti tidak dikira saya tidak selalu saya tekankan aku ramu guru. Iki miturut kamu saya sapa Mas? Kamu saya. Ora tak kok ngendi-ngendi ya. Mau dipakai ya monggo. Syukur alhamdulillah, dene tidak ya. Monggo, saya bukan sarjana, bukan akademisi, selalu begitu saya. Enggak salah aku. Oke. Nih jawaban untuk nomor 4. Iki berarti begini ya. Iki jawabannya iki adalah kala yang berarti waktu atau wanci. Kemudian yang di sini Durga. Nah, iki untuk kalane neng kene iki bangkit ambengkas durgama entuk dening durgane. Gitu. Kemudian nomor 5. Nomor 5 Garwanata. Timuring Begawan Durna. Timuring Begawan Durna. Wah, ini jane pertanyaannya jan diborong asline iki. Wis ben. Terus jawabane Iwa Prasetya. Prasetya aja cidra, aja le nulis ora o, Mbak. Aja itu selalu pakai a. Aja cidra ing ubaya. Yang dimaksud engko iki, dek iki mau ngomong iki, bangsalan iki. Iwa Prasetya, berjanjilah jangan menggoroi. Menggoroi iki basa apa meneh? Jangan menipu, culika. Ayo sayang culik aku dong. Aku bosan di rumah cuma bengong. Sendirian hatiku jadi kosong. Apa? Culika bahasa Indonesia nih. Wah, aku di bahasa Indonesia mumet aku. Apa? Jangan ingkar. Nah, jangan ingkar dengan apa yang menjadi janjinya. Begitu maksudnya. Iwa Prasetya aja cidra ing ubaya. Terus Garwanata
Lah hubungannya apa ngono to? Jawabannya apa? Garwanata itu prameswari. Prameswari. Ah, entuk dening ini. Jare mos mene iki jane. Ah, meswarine ra dienggo kok ya prasetya iki maksudnya prameswari entuk dening prane. Kemudian timureng Begawan Durna. Begawan Durna itu karena nama timurnya adalah Komboyono. Komboyono. Lah Komboyono win nama timur gitu guys, bukan kok wetan, Bu. Tidak. Timur itu maksudnya nome jeneng mudanya, nama mudanya dia. Nama mudanya Begawan Durna itu Komboyono. Lah terus jawabannya ning ndi? Aja cidra ing ubaya, Kombaya. Ah iki lho. Lho ubaya. Baya. Lho, iki jane ora upamane ya. Upamane kita berkarya, umpama kita berkarya. Kewan mangap reptil. Ngono kuwi baya jawabane ya entuk. Seumpama hanya guyon saja. Istilahnya ini hanya merupakan pemanisnya ya. Kata sandi, kemudian iki jawabannya. Jadi iki pra untuk iki nomor 1 jawabannya, kemudian iki Komboyono. Nah, terus yang ini tadi sifatnya lumayan netral. Walaupun sebenarnya nek iso iki dicake ning nggon adegan kadewan. Netral tapi ya ora banget iki, netral ya. Tapi boleh lah dipakai untuk biasa-biasa saja, boleh lah. Ning nek iso iki dicake ning nggon sing adegan kadewan. Kadewan utawa adegane buta boleh. Terus Garwanata timure Begawan Durna ini rada anu nggih. Iki aja dicake sembarangan karena apa? Dia menyebut inisial Begawan Durna. Begawan Durna iki nek dienggo adegan Kurawa utawa Ngastina. Ning Ngastina zamane Kurawa ana lho, nek Ngastina sebelum itu ya aja nganggo Begawan Durna. Begitu. Itu maksud dari bangsa laling ngeterpke ora sak nggon-nggone. Ning salah mboten Pak, mboten salah, mung tidak linier, mung bijine 7. Nek iso le ngeterpke kok adukane pas ana Durna nganggo iki, ya itu berarti bijine 9. Istilahnya seperti itu. Jadi bukan salah dan benar, tapi linier dengan kondisi keadaan tersebut. Nek bahasa Jawane, kok bahasa Jawa, bahasa menterenge sikon, situasi dan kondisinya pas. Begitu. Terus yang nomor 6 apa iki? Sopo piye iki nulis iki? Iki maksudnya iki Sarpa Kresna. Nah, jangan dirubah ya kalau tidak tahu artinya, tapi jangan dirubah karena itu wis ana kuwi jenenge basa Kawi. Sarpa Kresna iki yang nganggo timuring meneh. Timuring Prabu Mandura. Terus jawabannya mung tias lila. Mung tias lila dadya marganing sampurna. Dadya marganing sampurna. Begini. Kita bedah langsung. Sarpa Kresna iki sapa? Sarpa itu nama lain atau sinonim dari kata ular utawa ula. Ula Kresna iki dudu Bathara Kresna, bukan itu maksudnya. Kresna itu artinya hitam. Ini artinya hitam. Tadi ula ireng. Terus iki nang kene nom-nomane Prabu Mandura. Prabu Mandura iki sing dimaksud sapa? Basudewa kah? Karena Basudewa juga Nata Mandura. Basukedhi kah? Kuwi ya Nata Mandura. Sak teruse. Lah, di sini sing dikarepke adalah Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Nah, jeneng enome Prabu Baladewa maksudnya gitu. Timuring Prabu Mandura gitu guys, nama mudanya Prabu Baladewa. Terus Sarpa Kresna ula sing ireng. Ula sing ireng. Ula apa jenenge ula ireng? Welik Mas. Oh iya ning nang kene ora ana karepe. Ora ana jawabane. Iki sing dikarepke ula sing nang kene adalah jenenge ula dumung. Ula dumung. Ula dumung itu ula sing lamur
warnanya hitam tapi dia nyembure wisone nyembur dadi ora pati cetha rada merem-merem kepiye ngono. Nah, ketika ono cuci nang kono langsung serot nyembur dono. Nah, makanya kalau orang dulu nek ula dumung kuwi angger kira-kira anu nganggo watu ngono ae duncalke ning kono, ulane nyembure dono, kita lari ke sini. Karena dia tidak melihat itu tapi dia membaca dari apa jenenge? Insting pendengaran. Pendengaran nang kono suarane, dhek nyerangnya ke sana. Ula dumung karena ini upase berbahaya juga. Marai buta wong. Iki dumung tias lila. Mung tias lila maksudnya mung merelakan dalam hati iki. Tias ki hati. Aku merelakan. Mung merelakan apa? Dadi marganing sampurna. Aku ngelilake menjadi jalan dadi apa? Panci anci-ancike sampurna iki mati sing dimaksud. Tegese iki ngelilake nek arep mati. Mung tias lila dadi marganing sampurna. Tegese iki senopati perang arep mati gawe nggunakake wangsalan iki pas. Karena dia akan mati. Dia merelakan nyawanya untuk menjadi terbunuh di situ sebagai perwujudan apa jenenge jibaku kepada negara. Ngono kuwi. Terus begitu. Terus dadi marganing sampurna. Lho kok iso lah iki terus apa hubungannya karo Prabu Baladewa mau? Nama mudanya ini adalah Kokrosono. Aja kleru Krokotana. Kokrosono. Nah, Landi sambunge dadi marganing sampurna. Ha mung entuk none iki tok. Tapi iki sing dimaksud ya iki. Oke, kemudian iki sifatnya adalah sedih. Wah, nek sedih ngeten iki sampean gunake pamane ora nggo adegan wayang wong tapi kok uyon-uyon, ya digunakan untuk sing minir-minir pas banget. Itu maksudnya. Oke, terus nomor 7. Jarwo wikan, koma Sisa Bromo Aranira. Terus jawabannya Kawruhana koma Jerbasuki mawa beya. Jelas. Oke. Beya. Begini. Nah, terus langsung Jarwo wikan. Jarwo itu artinya gunem. Gunem kata lain, nama lain dari wikan. Wikan itu artinya mengerti. Mengerti kuwi kawruh. Weruh. Kawruh mula entuk dening Kawruhana. Kawruh iki. Wikan itu mengerti. Weruh. Kawruh. Weruh iki ora kawruh ding. Weruh. Aduh. Nah, wikan kuwi mengerti utawa wis dong. Kuwi wikan. Weruh. Mula nek ana jejer pisan kae ataupun Baladewa ngomong karo Duryudana, kula sampun mikani menapa ingkang dados pangandikanipun Yayi Prabu Duryudana. Iki maksudnya mikani dari tembung wikan, artinya dia sudah mengerti apa sing dimaksud Duryudana. Kawruhana iki saka tembung weruh utawa wis ngerti utawa wis weruh. Nah, iki entuk dening roh iki. Iki. Ngene iki. Terus Sisa Bromo Aranira. Bromo kuwi geni. Ora Bromo berarti Bathara Bromo mboten. Ning Sisa Bromo, sisa dari geni dari api Aranira. Kuwi jenenge apa? Iki wis cetha iki. Mawa. Mula dhek mau arep ngomong Kawruhana Jerbasuki mawa beya. Itu nomor 7. Tak skip lagi. Ning tunggu lo ya. Nomor 8. Klapa muda.
sajalmo Dewi, salah kalau Dewi. Sajalmo Dwi Sipatiro, ini bukan Dewi ya, tapi Sipatiro. Dwi, Dwi yang artinya dua. Terus Marenono tindak Cidro Lakuniro. Nah, kita bedah. Klopo muda, degan. Nggak ada yang linier. Hancur apa? Cengkir. Tadi kan jawabannya cengkir, klopo muda iki. Tidak hanya itu. Nama lain dari klopo muda iki iso jenenge aren. Itu. Marenono. Terus sajalmo Dwi Sipatiro. Sajalmo iki artinya menungso. Dwi Sipatiro berwatak dua, artinya dia ibarat ular berkepala dua. Kuwi jenenge apa ya? Nek cara anune nyuduk gunting tatu loro ngono kae. Ini jane beda karep. Sing jelas dia ular manusia yang berwatak berkepala dua, ular berkepala dua watak iki. Nah, iki sajalmo Dwi Sipatiro. Kuwi tegese wong sing cidro, artinya watake ular berkepala dua itu ya itu cidroi. Jadi iki langsung iki jawaban nomor 1 iki, nomor 2 iki. Tegese Marenono tindak cidro lakuniro, tegese dia ajak-ajak iki berarti iki sifatnya adalah netral. Masalah ini netral boleh dipakai di adegan apapun. Kemudian terakhir nomor 9. Basat. Basatnya apa? Iki nulis piye? Barat sirat. Maksudnya barat sirat. Pasewakan Jronayoko. Terus ngisore jawabane wus kapupus ing driya manganti sira. Arti dari wus kapupus ing driya manganti sira, aku wis mupus, aku wis apa jenenge ya? Mupus. Aku wis ora mikir kuwi meneh, aku wis ikhlas lah, wis ikhlas ing driya manganti sira. Ning jroning ati aku ki ngenteni kowe, ngono maksude. Nah, jawabannya apa iki saka dari kata apa wis kapupus iki? Barat sirat. Barat itu angin, kemarin konten saya dibuka konten angin ya. Ano wi barat. Barat ini cepet, sirat. Jadi barat cepet kuwi lesus. Kemudian pasewakan Jronayoko. Ini jawabannya adalah Sri Manganti. Bangsal ini. Sri Manganti, nama bangsal. Nah begini. Lesus Sri Manganti. Wos kapupus entuk dening os iki. Ing driya manganti sira, Sri Manganti, iki nama bangsal. Berarti sudah 9 semuanya ya. Sah ya Mbak, aku wis jawab sampean ya. Jadi itu menurut saya loh Mbak. Pokoknya percaya karo cah jebolan SMA katrolan ya wis sakarepmu nek pamane anu ya takono liyane wong aku ya isaku ngene iki. Begitu saja. Sobat Subreaker, saya kira itu dulu konten saya. Iki wis termasuk suwe banget di konten iki. Padahal nek ra tak bedah sisan malah anu nanti ganjel ning rasa. Wis panteng terus lah channelku cah. Panteng. Akhir kalam billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya sobat Subreakerku.